un ffordd i gadw'r plant yn brysur yn ystod hanner tymor ydi coginio fan nhw'n da. Yn gwmws, a mae'n helpu i greu pob bryd wrth gwrs, so ma' nhw'n mwynhau a mae'n gret i'r teulu. Mae'r un fel pancws, ond galetyn ni'n gael nhw, sef yr pancws maen nhw'n cael yn Llydaw. Ni'n defnyddio beth maen nhw'n galw buckwheat, neu bleu noir. Mae'n ddi-gluten i ddechrau gyda. Mae hwnna'n dda yna sy'n yn gorfod bita ddi-gluten. A maen nhw'n gret ar gyfer gosod gyda pethau sawrus fel bacwn a haws. So mae'n bryd bwyd yn hytrach na pwdyn. A pan i ti bant yn Llydaw weithiau, maen nhw'n neud nhw'r ochr yr hewl yn dyn nhw. Ti'n gallu prynu nhw'n dwym. Maen nhw'n neis. Ie, maen nhw'n ffein. A maen nhw'n mor rhwydd. So mae gyda fi cwpaned fan hyn o'r buckwheat. Llwch chi wneud nhw a blawd plaen. Ond mae yn rhoi lliw bach fwy tywyll a maen nhw fwy... Mae blas fwy cryf gyda nhw fi'n credu gyda yr buckwheat yn. Ond, gan bod e'n ddi-gluten, dyw e ddim yn glynu yn ei hunan cymaint. Dyna pam mae eisiau gluten. Hwna yw'r protein sydd mewn bara, sy'n cadw popeth at ei gilydd a mewn cacennau. Felly fi'n defnyddio hanner y cwpaned o flawd plaen. Wrth gwrs, o'ch chi moyn ddi-gluten, cadwch at just y buckwheat. A fi jyst yn rhoi cymysgad bach i hwnna yn y man cynta. A wedyn, mae angen 2 cwpaned o lath. Felly da 1 a 2. A fel chi'n gweld, dwi ddim yn defnyddio mesurau arbennig fan hyn. Mae'r rhain yn just yn myg sydd gyda ni fan hyn yn y studio. Dim ond chi gadw at yr un maint, yn hytrach na myg a wedi cwpaned bach ac yn y blaen. Tua llon llwy fwrdd o fenyn wedi toddi, a wedyn 2 wy. So, mewn ar rhain. A wedyn mater o cyfuno'r cyfan. Wrth gwrs, os ych chi'n mynd i goginio gyda'r plant, mae hwn yn gret iddyn nhw i baratoi, achos does dim byd anodd na twym fan hyn. Ac wrth gwrs, os chi... Just lot o lanost. Mae hwnna'n rhan o fagu plant. So, ni'n cymysgu'r cyfan fel hyn. Os oes plant bach gyda chi, newch hyn ar gader. Os na chi wedi prynu un o'r fordydd bach yna ar gyfer y pwrpas, dodwch ar gader. Dodwch plastig o dano ar y gader. Mae'n gret iddyn nhw i fod yn rhan o'r broses. Trwel mawr dros dyn nhw, jyst i ddala popeth yna. Neu hen gris. O, mae hwnna'n syniad da. As mae llewis hir wedyn hefyd, so mae'n cadw'r llanos, fel ti'n gweud, yn un man. O, ti di wneud un lot o weithio blaen, Lisa. Ti'n gyfarwydd iawn. Felly, mae hwnna eitha glib. Felly, yn ddelfrydol, mae eisiau gorffwys hwnna. So, beth fi wedi wneud, nes i nithwr, a fi jyst i cadw fe mewn potyn fel hyn. Yn y bore, mae'n gallu gwahanu, felly jyst rhoi siglad bach iddo fe. A fi'n defnyddio hwn fan hyn, achos mae'n gret ar gyfer bod yn y studio, ond os nag oes gyda un gyda chi, neu mae yma, defnyddiwch ffrimpan trwm os gallwch chi. Reit. Gan bod i'n ddydd Mawrth ynyd ar ddydd Gwyl os nesaf, mae yna lot o'r ffrimpannau ar cyfer rhain yn y siopau. Maen nhw'n gret ar gyfer un diwrnod, ond os chi moyn un sy'n mynd i bara sawl blwyddyn, prynwch un falle sy'n tymor bach fwy trud. Chi'n gallu cael nhw am ryw 50, ond falle, os chi'n talu tymor bach yn fwy, maen nhw'n i bara mwy. Ie, lle ti'n neud pigar y man y pethau ar ein i wedyn? Hefyd yn gallu di, wrth gwrs. Llwch chi dynod ffrio bacwn y wy ar hwnna, mae jyst yn rhywbeth sy'n cadw i'w res. Mewn i fan hyn, i wneud y saws wedyn i fi'n gyda nhw. Dyna ni bod i torri hwn lan tymor bach. Ni'n torri fe tomed fel hyn i doddi'r cyfan at ei gilydd. Rhyfedd, bod y dal mor galed, achos mae wystod mor dwym. Fi'n gwybod fel arfer, mae'n lot fwy meddwl. Eisiau'n dangos bod i ddim mor dwym tu fas heddi. So ni'n mynd i doddi yr menyn. Edrych ar hwn, siwrna mae'r twlle bach yna ar y top. Chi'n gallu dechrau i just tynnu'r ochrau i fyny fel yna. Tan bod os chi'n mae'n edrych, mae hwnna yn weddol. Yn droi hwnna falle. Just troi e drosto fel yna. A wedyn mlaen at y lliwiau fan hyn. Ar gyfer diet iach, bwytwch yr enfys, maen nhw'n gweud. Felly, papurau melyn, coch, llysiau gwyrdd, ond hefyd defnyddiwch pethach maen nhw'n hoffi wrth gwrs. Dyn nhw ddim yn mynd i fita dim byd os nag nhw'n hoff ohono fe. Mae bacwn gyda fi fan hyn, llwch chi ffrio bacwn, llwch chi ddod i gyda'r, mae lan i chi beth chi am ddod i gyda fe. O, siwrna, mae hwnna'n barod, fe drwnwn ni fe off. Mewn at hwn wedyn, fi'n mynd i ddod i llwyed o fwstad. So beth yw'r saws hyn? Yw saws y rabbit, sef saws caws. O, ti'n gofyn beth sydd gyda ti fan'na? Saws caws sydd gyda ni. Felly, drwn ni troiad bach i'r mwstard. So, toddi 25 gram o fenyn, llwyed o fwstard, tymor bach o'r liam perins, yna i roi bach o gic iddo fe. Tamed o lath, lle mae'r llath? Oes, yn lot ar ôl dyn ni. Tamed o lath mewn fyna. A wedyn, jyst i gymysgu fe, tan bod e'n dechrau berwi a toddi'r caws mewn ddo fe. A dyna gyd yw e. Felly, ddodwn ni hwn... Hwn yn saws bach neis yn dweud, gyda pob math o bethau. Fi'n defnyddio hwn, a maen nhw'n gael fel wedys i yn y sioper hyn o bryd. Os nag yw e gyda chi, gallwch chi jyst wneud hyn. Just troi y ffrimpan tan bod e'n gwasgaru mewn i gylch bach
perffaith fel yna. gyfrinach fanna yw bod ti ddim yn neud nhw rhy drwchus. Ie, a rhoi amser iddyn nhw. Os chi'n mynd i drial codi hwnna yn syth, dyw e ddim wedi coginio, mae'n glynu wrth y gwres, a mae'n mynd i fod yn anodd i gael ei ffwrdd. Nes ti roi olew yna fo gyntaf? Na ddo. Na. Achos bod e'n pan ddi-stick, non-stick. Right, okay. Os oes i'n... A dyna beth sy'n yn bwysig, really, fod yn hollol honest. Toddi hwnna mynd i fyna, ar hwn fi'n mynd i ddod i falle bach o tomato, bach o shibwns. Mae'n gyda chi fyna fi wedi dod i tamed o bopeth mewn, tamed o'r bacwn. O, mae hwnna mor flasus, mae'r mwstad yn neud. Mae'r mwstad yn rhoi cic bach neis iddo fe, dwi'n meddwl. A gallech chi ddod i darnau, wrth gwrs, o chili dros y top hefyd. Sech chi moyn fwy o gic. A siwrne mae hwnna di toddi. Hwnna'n neis. Mae hwnna'n barod wedyn i fynd i'r canol dros y top fel yna. A wedyn i blygu fe mewn ffordd Llydaweg mewn i driongl. A dyna ni. Ffantastig. Diolch ti, Lisa. Syml ond effeithiol. Lovely. Diolch, Lisa. Marshmallows nes mwy. Marshmallows, ie.